Къамел деш ю Маршо радио. Азербайджано Нохчийчоьно барт бина Бакухахь нохчийн векалалла схьаелла. Иза хилла Оьрсийчоьнан Пачхьалкхан Думан депутат Делимханов Адам Азербайджанан президентца Алиев Ильханца цхьаьнакхеттачул тӀаьхьа. Делимханов Бакух хьажийнарг вара Кадыров Рамзан. Шен омра кхочушдина хиларх лаьцна Нохчийчоьнан куьйгалхочо хаам бира ВКонтакте шен агӀонехь. ДоттагӀаллин къамелехь барт хилла Бакухахь Нохчийчоьнан векалалла схьаелла, яздина Кадыровс. Цкъа шуна хала ду, и гӀуллакх дина чекхдоккхур ду ала, яздо цунах лаьцна Кавказ.Реалиино, цхьа шеко хилар бахьана а дуьйцуш. 2012-чу шарахь Кадыров Бакухахь хиллачул тӀаьхьа хаам бира, кеста Соьлжа-ГӀалара Бакух кема лелар ду аьлла. Амма рейс хӀинца а йоцуш ю, цул тӀаьхьа ворхӀ шо гергга хан яьллехь а. Бахьана хила мега Азербайджане кема лелийта деза нохчийн авиакомпани гӀорасиза хилла болх бечуьра сецна цхьа-ши шо а хилар. Бакухахь хир йолчу нохчийн векалаллех лаьцна аьлча, кхеташ дац Соьлжа-ГӀалахь цу кепара Азербайджанан векалалла хир ю, яц бохург. Нагахь иза шина агӀор бина барт белахь, хаттар кхоллало, оьшуш дуй те иза Азербайджанна олий. ХӀунда аьлча 2010-чу шарахь динчу бахархой ларарца а догӀуш, верриг а Нохчийчохь вехаш вац 700 гергга бен азербайджанхо. Царах дукхахберш бу цхьана ханна Нохчийчохь гӀишлош еш болх беш хилла нах. Кхин а кӀезиг нохчий бу бехаш Азербайджанехь. 2015-чу шо чекхдолуш бинчу талламца церан терахь дара 500 сов стаг. ШолгӀа тӀом буьйжу цу махкахь хилла эзарнаш нохчийн мухӀажарш, цхьаболчу хаамашца 12-15 эзар стаг, цхьана метта гӀаьттина аьлча санна, дӀабахара цу махкара, официал бакухо юьхьарлаьцна политика бахьана долуш. Азербайджанан Ӏедалша иттаннашкахь лоьцуш Оьрсийчоьне дӀалора нохчийн къомах болу кегийрхой. ТӀамах бевдда нохчий Оьрсийчоьнан Ӏедалийн кара дӀабалар ца сацийра Цхьаьнакхеттачу Къаьмнийн Вовшахтохараллин мухӀажаршкахула йолу урхалла юкъагӀортаро а, Дуьненаюкъарчу цӀер-жаӀаран комитето а, кхийолчу бакъонашларъярхойн вовшахтохараллаша а, дехарш даро а. Эххаре а шайн ка даьллачу мухӀажарша йитира Бакох кхечу пачхьалкхашка кхачархьама. Коьртачу декъана цара хаьржинарг яра Азербайджанан дозанца йолу Туркойчоь а, ткъа иштта Канада а, Исланди а, Австри а. Карарчу хенахь Азербайджанехь бисина нохчий дукхахберш хан токхуш бу, мичча бахана а цигара дӀабаха сатийсам болуш. 500 гергга стаг Цхьаьнакхеттачу Къаьмнийн Вовшахтохаралло елла мухӀажарийн статус йолуш ву. Амма цаьргахь цхьа а кехат дац меттигерчу Ӏедалша делла. Кхеташ ма-хиллара, и бахьана долуш цу нехан бакъо яц Азербайджанехь официал кепара болх бан а, социалан гӀо эца а. Оханан бутт болуш нохчийн исламан гӀо-накъосталлин «Салсабил» Австрин вовшахтохаралло кхайкхам бира Азербайджанерчу нохчийн мухӀажаршна гӀо дахьара аьлла. Цара билгалдаккхарехь, цу нехан кехаташ дац я Нохчийчу юхаберза а, я Азербайджанехь дахар дӀанисдан а. Кавказ.Реалиица къамел деш, Бакухара кху деношкахь Германе кхача аьтто баьллачу Ризван цӀе йолчу стага дийцира, гӀо хиларе сатуьйсуш бу Азербайджанехь болу вайн нах аьлла. Шайн аьтто болчу нохчаша рицкъаца гӀо-накъосталла дича, вуно чӀогӀа гӀуллакх хир дара царна, буьйцуш доьзалехь кхоъ-диъ бер долу нах хилар тидаме эцча муххале а, бохуш вара иза. Цу хенахь Делимхановс ша Бакух вахча нохчийн мухӀажарийн хаттар хьахийна хиларх лаьцна цхьа а хаам каро аьтто ца белира бохуш яздо Кавказ.Реалиино.